lagi bersama saya Mo Channel. Kali ini saya akan mengetes pompa modifan mesin Alcon Honda TX1. Kita tes di sumur kedalaman kurang lebih 8 meter. Ini gas mari kita lihat keluarnya air kayak apa. Kita lihat ini panjangnya, keluarnya sekitar 75 meter. Mari kita lihat. Gas tadi saya tes belum ada separuh sama sekali. Kita lihat itu keluar airnya guys. Lihat, mantap. Ini gas belum ada separuh ya, belum ada separuh gas ini. Setelah kemarin kita tes 3 kali, ini saya tes di sawah. Ya, inilah pemandangan D1 kalau musim-musim ini, kebanyakan musim jagung memasuki musim penghujan. Udah guys, sekian dulu dari saya. Jangan lupa klik tombol like dan subscribe channel saya supaya saya bisa menunjukkan video-video selanjutnya. Terima kasih ya.